1956 yılı. Fransa'nın gözlerden uzak bir kasabasında içindeki iblisin ne zaman ortaya çıkacağı bilinmeyen, tüyler ürpertici bir manastır. Sessiz taş duvarlar arasında yankılanan çığlıklar, göğe yükselen kara dumanlar ve açıklanamayan korkunç olaylar. Korkunç olayların ardından tam 4 yıl geçmişti. Wallach kendini bir şekilde ileriye taşımak için Frenchy'nin içine girmişti. İşte bu bölümde bu korkunç gerçekle fazlasıyla karşılaşıyoruz. Vatikan tekrar harekete geçmek zorundadır. Rahibe Irene geçmişin izlerini hala taşımaktadır. Wallach ile bir kez daha yüzleşmeye çağrılır. Ancak bu sefer iblis daha da güçlüdür ve sadece inançla değil, bambaşka sırlarla da savaşıyordu. Avrupa'nın dört bir yanına yayılan esrarengiz ölümler, kutsal mekanlarda bile güvende olunamayacağını gösterir. Karanlık durdurulamaz bir şekilde yayılmaktadır. Peki, rahibe Irene ve onun karşısında duran dehşet. Bu sefer acaba kim kazanacak? The Nun 2, Conjuring evreninin kronolojik sırasıyla 3. halkası olarak izleyiciyi yine korkunun en derin noktalarına sürüklüyor. Korku ve gerilim dozunun daha da arttığı bu devam filminde Wallach'ın asıl niyetinin ne olduğu da daha fazla aydınlatılıyor. Kronolojik sıralamaları yaptığım ve tarih sıralamasına göre gittiğimiz bu evrende ilk videoları açıklama kısmında ve kartlarda bulabilirsiniz. Ayrıca video sonuna da ekleyeceğim dostlara. Videoyu beğenmeyi ve konu hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda okumaktan keyif alacağım. Dipnot olarak şunu söylemek istiyorum. Ben bu evreni kronolojik sıralamaya göre izlediğimde gerçekten çok beğendim ve konuların işleyişini harika bir şekilde anladım. Beğeni ve yorumların çokluğuna göre bu seriye devam edeceğim. O halde sıradaki filmimiz olan The Nun 2, yani Türkçe adıyla Dehşetin Yüzü filminin ikinci bölümünün şimdiye kadar anlatılmayanları neymiş, gelin bir bakalım. İlk filmde Wallach'ın sadece bir rahibe formuna bürünmüş bir iblis olduğunu sanıyor. Ancak The Nun 2, onun geçmişine dair daha derin bilgiler vererek şeytani varlığının neden bu kadar güçlü olduğunu açığa çıkarıyor. İpuçlarını dikkatlice takip edersen, Wallach'ın aslında bir melekten düştüğü ve cehennemin en eski kötülüklerinden biri olduğu yönünde teoriler görebilirsin. The Nun 2 sadece 2018 yılında çıkan The Nun ile değil, Conjuring evrenindeki birçok filmle doğrudan bağlantılıdır. Annabelle serisiyle doğrudan bağlantı kuran sahneler vardır. The Conjuring 2'de gördüğümüz Lauren Warren karakterinin Wallach ile olan bağına dair yeni ipuçları verilir. The Nun 2'nin finali gelecekte çıkacak olası devam filmleri için bir köprü görevi görmektedir. Filmin çekimleri sırasında oyuncular ve set ekibi bazı paranormal olaylarla karşılaştıklarını söyledi. Bunlardan bazıları set ekibinin bazı sahneleri çekerken gölgeler ve açıklanamayan sesler duyduğunu söylemesidir. Wallach karakterine hayat veren Bonnie Aarons'un sette kendini sürekli huzursuz hissettiğini ve bir şeyin ona yaklaştığını düşündüğünü açıklamasıdır. Çekim sırasında ekipmanların kendiliğinden bozulması ve ışıkların titremesi gibi klasik korku filmi laneti olaylarıdır. Filmin belirli sahnelerinde okült ve şeytani semboller gizlenmiştir. Wallach'ın isminin tekrar belirli sahnelerde objelere gizlendiği fark edilebilir. Bazı duvar yazılarında Latince şeytani dualar vardır. Rahibe Irene'nin karşılaştığı bazı işaretler gerçek hayattaki demonoloji metinlerinden alıntılar içermektedir. Wallach şeytani bir varlık olarak sadece korkutucu bir iblis değil, aynı zamanda The Conjuring evrenindeki birçok paranormal olayın temelini atan kötülüğün bir parçasıdır. Annabelle filminde gördüğümüz gibi oyuncak bebek sadece basit bir lanet değil, şeytani bir varlığın kapısıydı. İşte kilit nokta burada devreye giriyor. Wallach insan ruhlarını zayıf düşürüp ele geçirme konusunda son derece güçlü bir iblistir.
Annabelle bebeği de benzer şekilde insanların ruhlarını kontrol etmek için bir araç olarak kullanılır. Bu iki varlık doğrudan aynı kaynaktan mı besleniyor? İşte bu The Nun 2'de verilmiş olabilecek en büyük ipuçlarından biri olabilir. Bazı hayran teorilerine göre The Nun 2 filminde Annabelle'ye dair dolaylı referanslar vardır. Bunlardan bazıları rahibe Irene'nin araştırmaları sırasında Annabelle ile ilgili eski yazıtlara veya şeytani olaylara dair belgeler bulmasıdır. Manastırda ya da kilisede Annabelle'nin geçmişte bulunduğu bir yer ile ilgili işaretlerin olmasıdır. Wallach'ın lanetinin Annabelle'nin içinde bulunan iblis gibi başka varlıkları da etkilediğine dair ipuçları vardır. Bu teori Wallach'ın ve Annabelle'nin aynı şeytani kaynaktan beslendiği fikrini güçlendirmektedir. Annabelle'in iblisi de Wallach gibi insanları kandırarak işlerine girmeyi seven bir varlıktır. The Nun 1 filminin sonunda Frenchy'nin Wallach tarafından ele geçirildiğini görmüştük. Ancak o sırada onun gerçek adı hakkında pek fazla bilgi verilmemişti. The Nun 2'de ise onun tam adı Maurus Theriault olarak açıklanmaktadır. Bu gerçek hayatta yaşanmış paranormal bir vakaya dayanmaktadır. Maurus Theriault, Ed ve Lauren Warren'ın vakalarını araştırırken gerçekten şeytani bir varlık tarafından ele geçirildiğini iddia ettikleri kişilerden biriydi. Wallach, Frenchy'nin vücudunu ele geçirdikten sonra onun üzerinden dünyaya yayılmaya devam ediyor. Frenchy farkında olmadan korkunç olaylara sebep oluyor ve çevresindekilere zarar veriyor. Rahibe Irene, Wallach'ın onun içinde saklandığını fark ediyor ve onu kurtarmaya çalışıyor. Bu filmde Frenchy'nin aslında Wallach'ın en büyük silahlarından biri olduğu ortaya çıkıyor. İlk başta Frenchy'nin Wallach tarafından ele geçirildiği açıkça belli olmasa da film ilerledikçe onun bir takım garip davranışlar sergilediği ve zaman zaman kontrolünü kaybettiği anlaşılıyor. Gerçek hayatta Maurus Theriault 1980'lerde Warren çiftinin ilgilendiği en korkunç vakalardan birinin merkezinde olan kişidir. Maurus'un çocukluğunda ağır bir travma yaşadığı ve bu travmanın onun ruhsal olarak zayıf düşmesine neden olduğu söylenmektedir. Bir süre sonra onun garip davranışlar sergilediği, bilinçsizce Latince konuştuğu ve vücudunda gizemli yaralar çıktığı iddia edilmektedir. Warren'lar onun şeytani bir varlık tarafından ele geçirildiğine inanarak bir şeytan çıkarma ayini düzenlemişlerdir. İşte The Nun 1 filminin sonunda ve The Conjuring 1 filminde Ed ve Lauren çiftinin bir seminerde öğrencilere gösterdiği video Maurus Theriault'ın şeytan çıkarma ayinini gösterdikleri videodur. The Nun 2, Maurus'un hikayesini Conjuring evrenine bağlayarak onun Ed ve Lauren Warren'ın yıllar sonra karşılaşacağı bir vakaya dönüşeceğini ima etmiştir. Yani Maurus, Conjuring evreninde önemli bir karakterdir. Eğer Conjuring evreninin kronolojik sıralamasını takip edersek, Frenchy'nin hikayesinin The Conjuring serisine bağlanacağını düşünebiliriz. Yani The Nun 2'de Wallach, Maurus'un bedeninde gizleniyor ve amacını gerçekleştiriyor. Sonraki filmlerde onun Warren'lar tarafından araştırılacak bir vaka haline geldiğini görebiliriz. Frenchy'nin sonu muhtemelen Conjuring filmlerinde açıklanacaktır. Bu teori doğru çıkarsa Wallach'ın Warren'larla olan savaşı çok daha eskiye dayanıyor olabilir. Wallach sadece bir korku figürü değil, Conjuring evreninin en güçlü iblislerinden biridir. Ancak bu filmde onun asıl amacının ne olduğu konusunda bazı ipuçları verilmiştir. Wallach'ın kutsal bir nesnenin peşinde olduğu söylenmektedir. Bu nesne şeytani gücünü arttıracak veya tamamen serbest kalmasını sağlayacak olabilir. Rahibe Irene'nin onunla olan bağı sanılandan daha derin olabilir. Çünkü Wallach neden sürekli Irene'nin peşinde diye seyirciye sormaktadır. Onun içinde özel bir şey mi vardır acaba diye de devam eder. Wallach'ın sadece korkutmak için değil, bir ritüeli tamamlamak için insanları kullanıyor olabileceği teorisi vardır. Eğer bu teori doğruysa Wallach sadece bir iblis değil, Conjuring evreninin büyük kötülüğünü serbest bırakacak bir kilit taşı olabilir. Bu filmde Wallach'ın neden rahibe formunu kullanmayı tercih ettiği konusunda bazı yeni ipuçları vardı. Bu form kutsal mekanlara sızmak için mükemmel bir kamuflaj olabilir.
Kiliseler, manastırlar ve kutsal yerlerde insanlar ona güven duymaktadır. Ancak içlerinde bir iblis gizlidir. Rahibe formu insanlara korku ve inanç krizleri yaşatmak için mükemmel bir sembol olabilir. İnsanları şüpheye düşürmek Valak'ın en büyük silahı olabilir. Bazı teorilere göre Valak'ın geçmişinde de rahibelik ile bağlantılı bir hikaye olabilir. Acaba Valak zamanında kiliseye bağlı bir varlık mıydı? Bunlar filmde açıkça söylenmeyen ama dikkatli izleyicilerin fark edebileceği detaylardır. Bu filmde rahibe Irene'nin Valak'la olan savaşında gizli bir gücü olduğuna dair ipuçları da olabilir. O, Valak'ın saldırılarından sağ çıkabilen nadir insanlardan biridir. Peki bu sadece inancından mı kaynaklanıyor yoksa özel bir gücü mü var? Filmde bazı sahnelerde Irene'nin sezgilerinin çok güçlü olduğu fark edilmektedir. O, normal bir insanın hissedemeyeceği şeyler hisseder. Bazı hayran teorilerine göre Irene aslında Lauren Warren'ın gençlik hali olabilir. Eğer bu teori doğruysa Irene'nin Valak'a karşı gelme yeteneği Conjuring evreninin geleceğini şekillendirebilir ve konular bambaşka bir hale dönüşebilir. Duvarlara kazınmış şeytani semboller Valak'ın eski zamanlardan beri bu dünyada var olduğunu göstermektedir. Bazı sahnelerde Valak'ın adı gizli olarak harflerle yazılmış olabilir. Bu önceki Conjuring filmlerinde de yapılan bir detaydı. Valak'ın peşinde olduğu kutsal nesnelerle ilgili bazı tarihi belgeler sahnelerde kısa süreliğine görünüyor olabilir. Eğer filmde bu sahneleri yakalarsan büyük resmi çözebiliriz. Sonuç olarak bu filmde Maurice'nin hikayesi henüz tam olarak bitmediği ve Conjuring evrenine bağlanması kaçınılmazdır. Bu film sadece bir korku filmi olmanın ötesinde Conjuring evreninin gelecekteki hikayelerine dair büyük bir köprü olma özelliği taşımaktadır. Böylece The Nun 2 filminde yaşanan korkunç olayları, Valak'ın şeytani planlarını, Frenchy'nin trajik hikayesini ve bu filmin Conjuring evrenindeki yerini detaylıca inceledik. Ancak hikaye asla burada bitmiyor. Valak'ın karanlık etkisi sürüyor ve artık The Conjuring evrenindeki lanetli objelerden biri olan Annabelle'e doğru ilerliyoruz. Sıradaki filmimiz ise kronolojik sıraya göre Annabelle serisinin 2014 yılında çıkan ilk bölümü olacaktır. Tarihler ilerliyor ve yavaş yavaş The Conjuring filmine yaklaşıyoruz. Annabelle filminde şeytani güçlerin bu kez bir oyuncak bebek aracılığıyla nasıl dehşet saçtığını ve bu lanetin nasıl başladığını keşfedeceğiz. Ayrıca gerçek olaylar neymiş o videoda bulabileceksiniz. O halde sıradaki durak Annabelle. Hazırsanız bu korku yolculuğuna birlikte devam edeceğiz. Gece ışıkları açık bırakmayı sakın unutmayın. Çünkü karanlıkta neyin sizi izlediğini asla bilemezsiniz. Ben Kapital Burak.